Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong putoro na makapaghatod din istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, halos sa mangiba-ibang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Mga tugang, good morning! Giraray po sa Sendo Gabos. Welcome po sa programang Kape, asin Baretang Agraryo sa ika-6 na episode. Ngunyan pong aldaw, dito po sa estasyon kang DCGB. Saro na naman pong episode ang sambuyang dadarahon Sendo para makahiras kita nin mga informasyon para po sa tuyang Agrarian Reform Beneficiaries. Kaso uminaging episode, bisita ta po digil sa tuyang programa ang Parpo 2 kan Camarines Sur 1 sa pagi po ni Mr. Rick Garcia. Ngunyan pong aga, mga tugang madumanggaray kita sa saropang Parpo sa probinsya ng Camarines Sur. Mas pugi ini sa nakaroon. Naragitan kita ni Mr. Rick Minda. Mr. Rick Garcia. Sir, joke lang po sir. Baka nagiling ka ngunyan. Alright, so, ngunyan tabi mga tugang na pagkaagahan sa tuya tabing episode, masentro po sa representasyon ni Engineer Renato Ato Biquilio. Pero bago po yan, mga tugang introducer ko po muna kung siya po sarong lisensyadong civil engineer, asin po nakapagtapos nin pagiging inhenyero sa University of Nueva Cáceres kan taon 1982. Siya po nagtapos man kan sa iyang master's degree sa Business Administration sa Ateneo de Naga University kang uminaging 1997. Sa ngunyan po, 35 taon na po siya sa iyang trabaho. Grabe, halos kaedad ko lang pala ni Sir. Konsensya po halawig na nagtrabaho asin lihitimong nagserbisyo para po sa publiko. Nagpon po siya kan sa iyang karera sa Department of Agrarian Reform bilang Engineer 1 pon kang 1988 hanggang 1989 asin naging engineer to po sa taon 1990 hanggang 2004. Nagpadagos po sa iyang karera, mga tugang bilang Senior Agrarian Reform Program Officer kan taon 2004 hanggang 2014. Nagpadagos man ang sa iyang karera sa maging Senior Agrarian Reform Officer Program kan sinabi ng mga taon. Naging Municipal Agrarian Reform Program Officer kan taon 2014 hanggang 2017. Nagpadagos pa sa iyang karera kan pagiging Provincial Administrative Officer kan DAR Camsur 1 sa taon 2019 hasta 2020. Naging OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer o Parpo 2 kang DAR Albay kan taon 2020 hanggang 2022 asin naging OIC Parpo 2 kan DAR Camsur 2. Sa iyang padago sa pagmakulog para sa mga paraomang beneficiaryo, siya man po ang naging full-fledged Parpo 2 kan DAR Camsur 2 sa taon 2023. Sagkod sa presente, kung saan padagos siyang nahiling sa iyang marhay na futuro. Mga ka-agraryo at makaibahan niya to, ngunyan, mayong iba po, sabi ko nga ni Kasubago, yun po ang Provincial Agrarian Reform Program Officer 2, kang DAR Camsur 2, Engineer Renato Ato Biquilio. Ka-agraryong Ato, maraynaga po sa imo. Maraynaga po, ka-agraryong Henry. Kami po na ugma, tayo kami di sa estasyon, kang DCGB, para magkagawan ng programang araw kayo ni sa mga programang mailuwas, lalong-lalo sa programa kang DAR sa Camarines Sur 2. Yes, sir. Salamat on tabi ka-agraryong Ato. Tod may mga kahaputan kita para sa iya. And i-feature niya itong ngunyan mga tugang ang Panikwason Farmers Association ang mga mga arbos na iyo po ang satuyang yaon nga sa studio kang DCGB. Inuton niya to mga tugang si ka-agraryong Nora Azores. Ka-agraryong Nora, maray na hapon po sa imo. Maray na aga po sa imo. Maray na aga man po ka-agraryo Henry. Nagpapasalamat po kami naimbitaran po kami kang DCGB po para maihiras mi po sa mga nagdadarangog ang samuyang programa. Yes.
Member po siya mga tugang kang Panikwason Farmers Association and ngunyan si Kaagraryong Rolando Cruzata. Siya po ang treasurer kang Panikwason Farmers Association. Marinaga po Kaagraryong Rolando. Marinaga din po Kaagraryong Henry. Ilan po? Yes. Relax lang po, ganito pag-interviews ka. Alright, now, mga tugang hindi po ng Panikwason Farmers Association, yan po ang ng base sa barangay, Panikwason, Naga City, asin po na-organize sinda kang Enero 30, 2014, asin po igwasinda din 64 miyembro, 29 lalaki, asin 35 babae, asin registered po sinda sa Department of Labor and Employment. Yan. Asin may asset sinda na sobra sa 751,000 as of December 2024. Wow, the best yan. Okay. Di po natana po ang hapot, mga tugang sa Satuya Tabing bisita, ngunya na pagkaaga, si Kaagraryong Ato Bikilyo. Kaagraryong Ato, siguro po ngunyan na ang pagkakataon na bilang parpo, may hiras po nindoan sa indong inorgulyo na mga trayumpo kan sa indong opisina di probinsya sa nakatalikod na taon, katakod po kan sa indong inisyatiba, tanganing danay na mapakaray ang pagkabuhay kan sa tuyang mga agrarian reform beneficiaries sa Camarines Sur 2. Ano po ang mga accomplishmentong ini Kaagraryong Ato? Salamat Kaagraryong Henry. Ang area of jurisdiction ko po pala, ang District 3 and 4 kang Camarines Sur. So, baka kami ni Parporik, si Ayaw, District 1, 2, and 5. Opo. Ako 3 and 4. Iyon, okay. Kaya, malinaw man ang ano kayo na. Yes. So, kan sarong taon po, kung naaraman, kung na ano po nindo, siguro pig-cover man nindo yan, June 7, 2024, nagkagawa po kita ning distribution ng mga titulo. Ano po? Opo. So, sa laog po kang taon na ito, kita ning na-distribute sa regular na mga titulo na 117 hectares. Na may 117 titles na may 157 hectares and mga agrarian reform beneficiaries is 106 na beneficiaries. And saro pa kaya, ang pinaka-importante, itong pig-distribute tang mga titulo kang daga na hali sa project split or sa project split support the parcelization of land holdings for individual titling na may babarangan na kayo itong mga mother titles na pig-distribute kayo ito, tangan may distribute na sa mga individual na mga paraumata. Kaya sa pagkakataon na ito, kita ning 768 titles na pig-distribute katong time na ito na may iguaning 564 hectares, 737 na beneficiaries. So, iyo to ang pinaka-highlight kan sa muyang accomplishments for the year, for last year. Opo. And of course, saro pa itong condonation certificate of condonation me na tinataw sa mga paraoma na totally sa Republic Act 11953 sa condonation law na pipirma ni Presidente Marcos kang July 7, 2023 na talagang itong mga utang kan sa tuyang mga parauma pig-ano na siya, pig-kondo na siya, mana siyang babayaran dahil nga ni ito sarong pagabat pa sa mga parauma na babayadin ninda. Igwa kita katong pig-distribute na titulo na 4,907 na certificate na ang total katong amount na pig-condone na pig-ano sa mga hali sa mga paraong dapat singilon is 171 million. Nakula po bagaton 171 million na pig-condone. As in iba pang mga bagay na sa support services, igwa man kami diyan pigtatarao. Ang DARPO kaya bako lang sa land distribution nagtatapos ang samuyang opisina. Opo. Nagtatapo kami ng mga support services in terms of organization strengthening and sa pagkatao sa kan mga trainings, mga basic trainings para ma-organize sinda. As in sa mga tinataon naman sinda mga extension trainings para maging produkto ang sa indang dagang pigtao kang dar. As in mga equipments, farm equipments, tanganing mag-ibon ninda, maging produkto ang sa indang daga na pigtao sa inda. And of course, pinakalas, itong mga legal na assistance na tinataon mga para upapabaga, pero may problema sa daga. Kaya kami, may strategy kami na
pigduduman mi na lang sinda sa mga harayong lugar tanganing tinatao mi ang legal assistance through legal clinic para maitaw sa inda ang serbisyo legal dahil na sinda magdigdi sa provincial office kang naga. So yan ang continuous man po yan ang programa mi. Opo. Sa sendo pong liderato, sa paanong pag-ipunin doon na ipaabot ining ang siring na serbisyo sa tuyang mga beneficiaryong paraoma sa sendong area Iyo na po, sa saro nga ni po sa ano mi, ang opisina mi, unique po kaya ang opisina mi. Ang opisina mi po kaya, igong mga municipal agrarian reform offices. So, kami po, direct po kaming nakikiatubang sa mga tao, si may mga tuyo sa moyang opisina, bago magduman sa moyang provincial office, sa regional office, duman muna sa moyang munisipyo. Yung dyan po, may iba po kami dyan municipal offices, may mga technical personnel po kami dyan na na naka-standby dyan para ma-assistihan sa gabos na problema sa concern sa daga or sa iba pang bagay na tungkol sa daga. Iba pa kami dyan ng may mga partner man po kami sa opisina, bako lang kami nag-implementar kang land distribution. Kundi gaman kaming mga opisinang katabang, halimbawa kang DNR, nagkatabang po siya sa approval kan survey, sa valuation kan daga, ang land bank, pagbayad sa mga landowner, tapos sa pag-register kang sa mga titulo, ang Register of Deeds. So, sabi ko nga kasubago, iba pa kaming legal assistance na tinatao sa mga ararayo ming lugar, pigdoduman niyan. And of course, ang pinaka-importante man, saro man sa importante, na kaya nga na yung sindadigdihan sa tuyong mga arbos, dahil igwasindan ni mga support services na tinatao kasamuhing opisina para mapalago ang sa indang pagbuhay, para magkaigong produktibo ang daga na sa indang tinao sa inda. Yes, opo, okay. Sa ngunyan po parpong ato, kagrayong ato, ano po ang mga nagpapadagos panglakdang kang Dark Camsur 2 o na po ang proyektong split? Sa split po, igwa po kaming target. Video darada ko lang po ang target ningon yan sa split. Sir, may dapat po kaming ianong ngunyan 5,419 na titulong dapat i-distribute ngunyan na taon. Pero kan Monday lang po, igwa po kaming bisita ang World Bank Implementation Mission sa Sorsogon. Dagula pong bagay na ito na pinag-aratender kami duman. Napigiling po kato ang manera kan implementasyon kang project split digdi sa Bicol, lalong-lalo na sa probinsya kang Sorsogon. Nagtaw man sinda duman ng direktiba, mga guidelines, as mga bago pang mga instruction kung paano mapa-fast track ang generate kan sa moyang mga documentation, sa redocumentation, survey, lalong-lalo na, and then sa pag-generate kan mga e-titles, na ito ang pinaka-importanting accomplishment kan project split sa probinsya kan sa Region 5, sa probinsya ng Camarines Sur, ang generation kang e-titles para sa mga paraoma. Yes, salamat po kagrayong ato. Totoo, baka may hapot pa ko sa babalikan taga po ha. Ngunyan mga tugang, balikan tapuan sa tuya na mga sa tuyang arbos na i-feature ngunyan ang mga miyembro po kang Panikwason Farmers Association sa Barangay Panikwason, Naga City. Kaulayon tadaw ini si Nora Azores. Kagraryong Nora, maray na aga po sa imo, graray, siya po mga tugang Board of Director kang Panikwason Farmers Association. Pwede po nindong istorya sa Samuya kung paano po nabilog ang sa inyong organisasyon, asin kaso rin po ini nagpoon ka Agraryong Nora? Maray na agaman po ka, Henry. Ini pong samuyang organization po, nagpoon po ini kang January 30, 2014. Nagkaigwa po kami ng meeting, nagpa-meeting po ang DAR, saka nagkaigwa po kami ng member, bali 65 members po. Kaya nagkaigwa po kami ng organization po na arog po kayo ni asin. Iyan po ang samuyang kinakaputan ngunyan para magpadagos po ang samuyang organization. So, katakod po kan sa indong paghigos, asin pagsakripisyo kan sa indong mga miyembro para sa indong bilog na organisasyon, arami po na igwa, asin igwa talaga ining magiging kapalit nin marahay na bagay tabi ka Agraryong Nora. Ano-ano po ang mga dainin dumalilingawan na trayumpo na asin pagbisto sa indong organisasyon?
Ayo po. Siguro po ang pinaka-daimi malilingawan, ito pong na-achieve po kan sa muyang organization. Araw po kaining mga ano pong National APHP Kumustahan 2024. Opo. Nagkaigwa po kami kaayan. As in, ini pong Oma Uswag Trade Fair kang 2022. Iyo po, nagkaibahan po kami diyan sa trade fair na iyan. As in, ini pong ano, Region AHP 2021 man po ini. Iyo po yan ang samuyang dai malilingawan na accomplishment po kang mga taon na iyan. Yes. Dawa po yan lockdown. Yes, okay. Siyempre, bago po ang gabos na accomplishmento, aram ta po na igwa po di mga day maibitaran Ayo po. na mga paghampang sa mga problema. Ayo Tabi po, ano. ayo po. Kaya po ko lang po sa sendon, ang sendong mga naging experiensya, ano na po ang mga nakahampang kan sa inong organisasyon na mga magabat na problema, asin paano po nindo ini pinagtrabangan-tabangan na malagpasan ka agraryong Nora? Ayo po ka Henry. Ano po yan, kadto pong mga panahon na ito, yan po ang pinaka critical po na ano sa muya, itong mga nakaaging pagbagyo, asin pag-uran, pag-init. Dakulaon po yan na magiging sagabal sa samuyang pagtatanom. Sa tinarabang-tabang po kan samuyang organisasyon, nahinguha mi po na maipadagos ang samuyang organisasyon na sagkod ngunyan po, pinapadagos mi po hanggang sa makapagtao kami ning serbisyo sa mga ahensya, kang gobyerno. Iyo po yan ang samuyang pigpamaigutan hanggang ngunyan po. Wow, okay. So, sa tabang po kang DAR, Kamsur 2, ano yaon digdi si sa tuyang parpo, ano-ano po ang mga suportang serbisyo na ansa indong na-receive para sa dagos po na pagtalubukan sa indong grupo asin kan kada miyembro kagraryong Nora? Ayo po. Ang sa ngunyan po, ang hanggang ngunyan po, naka-abel po kami katong pagpagibo po ning tomato salsa, asin tomato ketchup. Asin, iyan pong programang iyan, ipinapadagos mi po yan para maging dagos-dagos po ang samuyang organisasyon na maging mauswag po hanggang sa maging makuha mi pong magamit mi pong panghanap buhay sa samuyang pamilya. Pagkatabang po sa samuya. Yes, salamaton tabi ka agraryong Nora. Hapoton ta daw mga tugang ang tresurero. Yan. Inan may kapot kan kwarta, kansa ng organisasyon, si ka-agraryong Rolando Crosata. Maray na aga po graray sa imo, ka-agraryong Rolando. Maray na aga din po. Katakod kan sa indong pagbisita, o kaya kan sa indong pagbisto asin trayumpo, mayami po na maraman kung ano na mga produkto an sa indong pig orgulyo. Siyempre, aramtaman na ini ang saro sa mga bagay na naging kausa, kan mga marhay na bagay na inabtanindo, pun kay ito, sagkod ngunyan. Ano-ano po ang mga iyan tabi ka agraryong Rolando? Bali ang samuya mga produkto duman, iyo ang nag-concentrate kami sa vegetables production, tapos igwa din kaming livestock production. Opo. Tapos na din itong aning nasabi ni ka-agraryong Nora na itong pagkuyang katong ketchup, tapos itong tomato salsa. Ang mga may po sa sa vegetable production, ang nag-concentrate kaming maray na duman na pananom, iyo po yan sayote, kamates, tapos yung beans, tapos sinabi itong bagyo beans kaya, doon yan sa bagyo. Yeah. Sa tuya, Bicol beans man waga. So, so, yan po, basta itong sari-sari pong gulay, pero ang nag-strive talaga dyan sa Buyang Maray, ining sayote, tapos ining kamates, dyan po kami nagka-income ning dakula. Igwa din, doon sa salsa, natukdan din po kami katong dahil pag nagbabarato itong kamatis, duman may po pigigibo mo itong salsa sa ketchup. Wow. Oh, masiram yan Iyo po. Alright. Now, naraman mi po tabi ka agraryong Rolando. Igo pa lang kamo mga partners na na mga institusyon, arog kan ospital, asin iba pa. Ano pong mga institusyon ang mga ini, asin paano po ini nakatabang sa saindong organisasyon, asin ano man po ang marahay na naidulot ka ini sa sainda? Iyo po. Ikaw kaming mga kasusi, arog po kang BMC,
ini pong Mother Seton, nag-ano na din po kami kayo sa Mother Seton, tapos ining BGMP ko po kaming tulong district na piganuhan, ang Tigawon, Naga, saka Iriga, nag-ano po kami dyan ng gulay. Ikaw din po kami mga yung mga agency itong nagtitinda kami as Tianggi sa digdi po sa opisina mismo po sa Department of Agraria, nagtiyanggi po kami diyan every 2 times in 1 month nag-ano kami diyan, nagtitinda digdi din po sa sa Philippine Army, nagtitinda din po diyan, saka digdi po sa police police station, nag-ano po kami diyan ng mga nakakatabang po kami, natatabangan po kami ka mga agency ini para mapadali sa sumuyang mga pananom na mabakal. As in, matabangan mi din po sinda na makakuha sinda ng barato. Bako man gayong barato, tamalulugi man kami. So, siguro, baratong compare mo sa market, barato sa as in, matawan mi sinda ng preskong mga gulay. O yan. Kagrayong Rolando, kasabago na-mention ni Kagrayong Nora na igwala po kamong mga nako ang pagbisto. Ninhuli sa endong dayupot na pagtatarabangan as in higos para sa endong organisasyon. Duman po sa pagbistong ito bilang kamupalan ang second highest sales in the Bicol region para sa Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty kaytong 2021. Taon pa ito kan pandemic tabi Kagrayong Rolando. Pero po sa mga kabilugan ang sendong kinita o nadilihin sa digdi? Bali, ang nadilihin siya midwan more than 500,000. So, nagkataon po kayang organisin naging kami dahil panahon na ito sa kuya na tandaan din do po. Panahon na ini nagkabagyo duman sa north na kung saan dikit ang ninda duman ang production ng mga gulay as in nagmahal nagmahalik diyo sa to ang gulayon kaya nagdakul si kami season naging season ito sa tuyang lugar kaya dakula din si production may kaya nagdakula din si si production may although yearly man kaming dakul ang production kaya lang yung ibang year bakong gayong mahal siya. Okay. Sa ngunyan po, ano pa ang mga nagapadagos hindong plano? Asin lakdang tanganing mapadagos po na mapakarahayang estado kan sa inong organisasyon? Siguro po, ma-maintain lang ini yung samuyang itong mga kahigusan kang mga kang mga membro. Asin madadaglan pa man, siyempre, na iyo po ang mga sagod, ang organisasyon may po, piga na dahil ini association lang, Farmers Association, pigihingawa pong maging cooperative ini na kung saan ini ngunyan ang pigtatabangan kan sa tuyang gobyerno para mas mauswag itong sa tuyang mga farmers. Okay, thank you so much Tabi Kagraryong Rolando. Siguro sa ngunyan, balikan ko si si sa tuyang Parpo. Sir, paano po nindo sabi nga ni natutukan ini na grupong ini na araw po ka nang sinag-asenso sa buhay? Ang Samuya po kayong opisina, may sarong division dyan na nagtututok lang talaga sa Samuyang mga agrarian reform beneficiaries. So pagkatapos po kang titulong tinaw sa INDA, pigo-organizer po sinda para maging maging ARB organizations na inaapod. Bako lang po yan maging organisasyon, magiging po silang asosasyon hanggang sabi nga ni treasurer maging membro kang CDA kang cooperative. Tayo to registered po sinda Yes. Registrado sinda. Dapat po maging pinaka-ultimate nila registered sinda sa CDA. Tanganing ang transaction ninda lihitimo asin kadakol na assistance makukuha ninda bako lang sa iba-ibang kang gobyerno kundi sa mga pribado man kung may personality sinda. So diyan po nagpupunan sa indang pag-asenso kung organisado po sinda, marayan sa indang values, marayan sa indang pag-iiribanan. Kaya saro pa po yan ang tinatawag mga trainings, various trainings na tinatawag sa inda bako lang sa technical
kundi sa mga institutional pa, sa values pa, para magano sa Kung may mga interesado pong grupo nang yan, galing ngayon na-inspired kami kaya na Panikwason Farmers Association. Iyo Kaya. po. Ano po ang pwede niyang gibuhon tabi, Parpo? Kagraryong Sa moya po kaya, ang piga-organize me, itong mga agrarian reform beneficiaries. Yeah. So, dyan po kami nakatutok. So, sa sarong organization po, Iwan ng dati, may existing na. may dati na po, Opo. kailangan membro dapat sa sarong organisasyon, 50% plus 1. Ang gusto sabihin po, dapat ang membro dyan, 50% plus 1, majority dapat. Dapat majority ang agrarian reform beneficiaries. Yes, very good, sir. Salamaton po maray sa imong partisipasyon sa tuyang programa. Siguro tabi kagraryong ato, o kagraryong Rolando, baka may gusto ka mong pasalamatan. Ini na po ang pagkakataon na makapagpaabot po ka mo nin mensahe sa man pong grupo sa trayumpong sa indong na-experiensyan mo niyan. Go ahead tabi, sir, kagraryong Rolando, sa indong mensahe. Sa ngaran po kan sa Samuyang Association, siguro po hinot po mapasalamat po kami sa sa head kang Department of Agrarian Reform, si Parpo Renato Biquillo, sa Samuyang sa inda pong suporta sa Samuyang Association. Sirang man po sa satuyang secretary si Conrado Estrella sa kanyang suporta sa Department of Agrarian Reform na mapatuloy yung mga benepisyo nilang na matatamo ng aming mga magsasaka. Ganun din po sa aming sa ating presidente. Salamat sa patuloy na yung sinimulan pa ng kanyang ama na kooperatiba at itong agraryo ay maipatuloy. At sa ngayon nga, malaki ang aming pasasalamat sa kanya dahil yung aming lupain ay ibinigay ng wala na kaming babayaran pa. Salamat. At salamat din po dito sa radio station. Yes, sir. Salamat po, kagraryong Rolando. Kagraryong Nora, baka po may gusto kang pasalamatan. Ano pa ang mensahe mo sa mga tao o grupo na nakatabang po sa indong trayumpo sa ngunyan? Go ahead po. Okay po. Ka-agraryo ka Henry. Henry. Nagpapasalamat po ako sa Samuyang mga member, as in sa mga nagtatarabang po sa Samoya, especially po kay Secretary Estrella at sa Pangulo pong PBBM Marcos. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po, Kagraryong Nora. And of course, ang satuya tabi na Parpo, Provincial Agrarian Reform Program Officer sa Camarines Sur 2. Tabi, Kagraryong Ato, ano po ang sa imong mensahe? Salamat, Kagraryong Henry. Sa muli po, salamat sa pag-accommodate sa Moya Digdi sa istasyon para pamahagi ang Samuyang programa kan agraryo sa panginginot kan satuyang presidente, si President Bongbong Marcos, and of course, ang Samuyang beloved Secretary, Secretary Conrad Estrella, Samuyang Regional Director Artis Indak, asin mga pag-iribang, mga parauma, sarong mapagreformang umaga sa Indagabos, sulong agraryo. Sulong agraryo para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakaptan nyo na ang inyong mga panalangin. Lumang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Salamat po. Yan mga tugangan sa tuyang mga bisita ngunyan na pagkagadig po sa Kape asin Baretang Agraryo. Sa panginginot po, Ninda Engineer Renato Biquillo. Yan, siya po ang Provincial Agrarian Reform Program Officer 2 sa Camarines Sur 2. Yan po. And then, ang sa iyang mga pag-iriba, hali po sa Panikwason Farmers Association. Naggalaon po kami
na kami nakahadod po nin istoryang na makaka-inspirar sa Sendo Gabos dito po sa programang Kape asin Baretang Agraryo. Siyempre hadod po ini Sendo, mga tugang kan Department of Agrarian Reform, Regional Office 5 asin Central Office po. Salamat po Secretary Estrella sa pagtugot sa programang ini na madara po sa DCGB asin hatod man ni Sendo kam programang Project Split o kaya Project Split Kandar Region 5. Sa pangaran po kang bilog na technical team na yaon digdi, mga tugang, masunod po ang sunod na episode kayo ni, abangan giyaray sa masunod na Biyernes, digdi po sa estasyon kang DCGB. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Henry Maceda po, Sulong Agraryo. Sa indong nadangon, ang naging katiripunan kang mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape asin Baretang Agraryo. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.